Club Junta, building better Africa. Muli bwanji amalawi enzanga konse kumene muli. Ine ndakubwereserani nkhani imene ili mkamwa imene yavuta kwambiri mtsiku la lero, convention ya UTM imene kuchitikira ku Nzuzu kumene kumayi Patricia Kariati alankhula ndithu ndipo atokota zambiri. Ambiri nomukwadziwa Mayi Kariati. Mayi Kariati agwirapo ntchito ndi MCP. Mayi Kariati agwirapo ntchito ndi UDF, ndipo atangoyamba kugwira ntchito ndi UDF ndiye kunali kusambwadza MCP kuyisambwadza jazoti ya koma ndi pang'ono pamenepo. Tiye ntione ndayamene atangolowa no ku UDF, ku DPP nkutulukano ku UDF kuja. For UDF mayi aja anali Minister of Information, ndi anatuluka kumene kujako ndikuzalowano ku DPP 2004. Bingwa Mutharika atangochiba chipani cha UDF chija ndikuchitembenuzano kuti ayi ine za UDF zanu sindikupanga nawo ya bola mwandilowesa mboma ine zanu za uchikape sindikupanga nawo ine panopa ndikuyambisa chipani changa za UDF zanu zokwanu konko pombo Mayi Patricia Kariati mlomwe nzanga ndiye mweyo. I don't know kuti some of you will not like this word, but it's truth. Anangoti uyo alowaso kumene kuja ndiye kunali kusambwadza anthu oyipa inu, anthu okupa tombolimbo akakaka. Mwadziwa Mayi Patricia Kariati palibe chachilendo chimene ndikulankhula apa. Okay, koma sizinatere pompo. Awo anthu achoka koso ku DPP kuja ayo wa UTM sana sire pompo inu, anthu okuja malubinu, anthu oyipa inu, anthu okuba chani zalankhula mbwaye. Ndiye lero mukudziwa zoti Manganya sakupezeka nawo ku convention ya UTM. Mukudziwa zambiri zimene zikuchitika pakati pa UTM ndi m'bale wawo uyu Manganya, koma zinaliko ndipo ziliko. Mayi awo amalankhula guys, unayunga mayi awo amayankhula, komabe mwakuyankhula kwawo pali zinthu zina ndithu zikumveka kuti nzanzeru, ndiye pali zina ndithu machita kumveka kuti ndale izi ndale zachikalekale zauchigalugalu zauchitsilutsilu zopusapusa zosayenerera. Koma ndisachulukitse ngakadiwa poti ndadya kale nthawi yanu. Tiyeni tionere ndikumva zimene akuyankhula munthu amayi ameneyo. Honorable Masangwi, Honorable Ngalande, Honorable Her Excellency Mutharika kumene ali, Honorable Mayi Makuta tukunyadireni kwambiri, Honorable Makondi, Honorable Chijaonga, nanga kweni tikuthokozeni. Munaimba nji osaopa osatopa osafoka kuti chipani chiyambike, ndipo chinafika pachimake penipeni pamene president athu amene mzimu woti nawo pakati pathu ndipo ukause mumtendere chinakomera kuti 2018 tikachoke tikakhale pa ife tokha. Mu July 2018 president athu anachita resign ndi cholinga choyamba chipani imene inali movement, komanso kenako tinakasegulira manifesto athu mu July 2018 yomweyo kudowa. Kenako tinakayamba chipani chathu kuchichita launch ndilale ku Masintha ground. Paiti December 2018 UTM inazakhala ndi first convention ku BICC ku Lilongwe kumene tinakasankha ma members a NEC. Mu March 2019 UTM inachita launch manifesto komanso kuyang'aniranso kuti constitution yathu iyenda bwanji. May 21 1991 UTM inachita contest pa presidential tinakhala pa ballot, ndipo chimene tikuyembekezeranso kuti tikhale pa ballot kukhala pakali atatopa. Ndipo tinakwanisa kuchita score 1 million plus votes ndikukhala chipani number 3
pazipani zazikulu m'Malawi muno simasewera pa nthawi yochepa imene tinapanga chinali chifukwa cha president wathu. Ndipo tinakhala ndi ma MP okwana 4 komanso tinakhala ndi makhansala okwana 42 sorry. Pa ma MP 4 aja lero tinyadire kuti ndi ma MP 12 koma ngakhalebe ife sitilandira ndalama zochokera ku parliament timatha kuzitumikira mwa ife tokha ngati chipani kuyambira tsiku limenejo kafika tsiku la lero. Tikuyamikire na treasurer general athu amene mwakamugwira ntchito yakalikiliki mogwirizana ndi chipani chonse kuonesa kuti chipani chathu chipite patsogolo mosimphina motani koma tafika mpaka napano. Pa May 2019 titaona kuti chisankho sinachite bwino tinene kuchita bwino kukhonza kuposa pamenepa tinapita ku khoti. Ndipo pa 3 February 2020 chisankho chinazabwerezedwanso ndikupanga kuti tikhalenso ndi 50+1. Mu June 2020 tinapanga alliance ya zipani zokwana 9 chimene mipingo ndi asogolere osiyanasiyana anakanyengerera president wathu ndipo ndi Nyamata akhale pambuyo ena asogolere. Tikuthokoza na Chilima munazichepesa mzimu wanu use mtendere munalola kuti ena asogolere. Ifeso tinavomereza pokukondana president athu kuti mutero ngakhale mapeto ake timalandira mwano koma sinaope sinatope sipo sinafoke ndipo sizafoka sizaopa in your absence. Ndelirani inachitika mu November 2022 ndipo pamene tinayamba kulandira mwano ndipo president wathu anachitidwa accuse ndikumangidwa. Kenako May 2024 panali ma charges amene ananena kuti tachita drop ma charges amenewo. 2010 ndipo pamene lili tsiku losayiwalika limene ife tikulonjeza pano kuti mutatigwirira ntchito yotamandika Achilima titapirira mu nyengo zopsa titapirira mu nyengo zonyozeka titapirira mu nyengo zosiyanasiyana chifukwa ife tinakukondani kwambiri. A president athu anamwalira pa June 2010 pa June 10 2024. Mulungu tinankomera kutenga president wathu ngakhale ife tinankonda koposaposa. Timusireso Mulungu yemweyo kani mphamvu za sanana ka munthu akathu kachita nawo. Ndipo mupitirize kuusa mumtendere mzimu wanu a president athu. Kusatira kumwalira kwa president wathu pa 10 June 2024 ifeyo pa 12 July 2024 tinavomereza kutuluka mu alliance chifukwa alliance inaita tuluka mu kalekale chifukwa cha nyengo zimene timakumana nazo. Koma ife tinangovomereza kuti tituluke chifukwa ngati secretary general anthu athu ena manyozeka amatukanidwa president wathu amatukanidwa right left. Ndemene timatuluka alliance pa 12 July 2024 kunali kungovomereza kuti zikomo kwambiri simunatifune pa nthawi yonseyi takuvomereza kuti khale patoka mwinaso ni mwayi kuti chipani chathu chite patsogolo ndipo chikulirebe imechikulira. Mmene anenera muja ukafika tsiku la lero tili makansalas 42 komanso ma MP 12. Tikuyamikireni ma MP athu olemekezeka chifukwa cholima njii kuti tisatire ma ideologies ndi ma legacy a president wathu Dr. Sausiman, may his soul rest in peace. Lero tili pano kusankha new office bearers amene apitisa chipani chimenechi patsogolo mosatira maligasi yake ya Dr. Sausiman komanso chipani chimenechi kuti chikhale chikukulirabe mmene ife ainake tikufunira ndi mmene mwini wakenso akumafunira. Kusankha mtsogoleri amene azimva zawo nena za anthu amene azisatira malamulo a chipani cha UTM amenenso tizigwira nawo ntchito bwino kupitisa chipani chimenechi patsogolo. Tikuyamikireni kuti ndife omalizira kupanga convention imeneyi ngakhale tinakhala ndi ma external forces osiyanasiyana koma sitinagwedezeke sitinafowoke tili pano tonse limodzi.
tikuthokozeni kwambiri. Chipani kungoyambika osagwira ntchito ine regional governor, ma directors amayi komanso madoi achinyamata athu, ma district governors, ma district governors, ma constituency governor athu ndi madoi aku district sitikanakula kufika pano. Tithokoze kwambiri. Tithokoze kwambiri onse aneki ndi ma members onse amene mwapangisa chipani imenechi kuti chikule mopanda kuyang'anira ndalama yochokera kuboma imene madzera ku parliament, koma tokha timayendesa chipani chimenechi ndi ma contribution athu, ndipo tikuthokozeni kwambiri. Lero chipani chakula ndipo chikukulirabe chifukwa cha inu, ndipo chipani ayinake ndinuyo. Lelolo ndinakakhala ndi president athu koma chifukwa chona kuti ali ndi ntchito inanso ngati vice president wa dziko lino sinakhale nawo limodzi pano, koma tithokoze amene timakumana ku Central Committee anatidalisa kuti tikufunani zabwino zonse asanatuluke kupita ku Mauritius. Tayamikire kwambiri kuti anatidalisa zikomo kwambiri kuti tikufunani zabwino zonse, ndipo ndichikhulupirira kuti onse amene achoke pano atalandira mipando yawo ya nyuwani akhalanso akulandira ndaliso kuchokera kwa anthu ena onse amene anakhala kugwira ntchito ya chipani cha UTM kuchokera mbuyo monse mmene chipani chimayamba. Ndikuthokozeni atsogoleri athu onse amene mwatilondola tsiku la lero, abale athu onse ochokera ku DPP, ku UDF, ku BP komanso ku Afford. Tikunyadireni kwambiri. Ineyo mawu ndilibe panga mkungo kuthokozani kwambiri. Kukuthokozani makamaka tabwera zapanga convention inoyo kuno ku Mzuzu kukuyamikani regional governor aku Mzuzu North. Chifukwa inyo ndame munagwira ntchito yotamandika kwambiri osaona mdima mogwirizana ndi komiti yonse ya ku Northern Region. Honorable Catherine Zumara, Honorable the Deputy Publicity Secretary, the Campaign Director, komanso ma district governor onse kumpoto kuno kusakasaka president wathu mpaka na ndikufikira nkumpenza mpaka na ndikumbweresa ku Lilongwe mpaka na kunatenga na tonse mpaka na kunsipe. Ife chokupasani kati chipani tilibe, inu nonse ndi atsogoleri onse amene mwakhala mukulira nafe, choti tikupasani ife tilibe, tingopempha Mulungu kuti ndamene angakupasani zosowa zanu zonse. Inu achipani nonse palibe wina aliyense chifukwa kuti tataya president wathu amene anatekeseka, anaopa, anafoka, tonse tinayima nji chifukwa cha utsogoleri wanu inu anzathu aneki Central Committee komanso inu anzathu akuma region, akuma district, akuma constituency. Mulungu akudaliseni nakupasani zosowa zanu zonse. Lero taenda tonse kufika siku la lero mosawerengera china chilichonse chimene tikumana nawo, koma mwafuna kuti lero tikhalenso ndi new office bearers amene angatitengere pano kupita chisogolo. Committee yathu, so chambers, you've been there for us since day one, since 2017. May God bless you and remember you in a special way. Uncle Lekan Loga, the committee yose, Uncle Masanko Banda, wherever you are, our professionals in diaspora, UK, America, South Africa, our professionals, amene munapangisa chipani kuti chikule, ma affiliates, Women for Change, Amaiti Cheze, the youth achievers, the professionals of UTM, you made this party to be wherever we are today. And may God remember you in a special way and continue doing that. Mawingi atu ama university osiana makasala atu amene mwakamugwira ntchito yone sasa kuti chipani chikhala cha mphamvu konse kumene muli ena amene muli muno timakunyadirani kwambiri. Ambuye akudaliseni konse kumene mukuyima kuti muchite bwino kwambiri kupitirira kumene mukuchita bwino pakali pano. Komalizira kumapeto kweni tithokoze onse amene mwakhamuthanza chipani cha UTM in one way and another. Salu yathu ya UTM imene kukongolera ena matigulira salu, makapsi, masheti, whatever, name them. We thank you very much and continue doing that because we are not going to change.
uniform yathu siusinthaso pena palipose. China chilichonse ngati secretary general nsanachoke pamalo pano, ena onse amene mukhoze pano kati ti olephera ngati tikhalepo, I doubt. Koma muvomereze unena kuti uniform yake sikusintha, Chilima ndiye mweyo mpaka na lero, mpaka na kalekale. Mukafuna umapanga nsalu zanu kuyikapo nkhope zanu muzikavalira kumowa, koma kuchipani cha UTM nkhope yake ndiyo mweyo ya South Chilima, logo yake ndiyo mweyo mpaka na kalekale, sikusintha. Pamene tipitirize kulemeza mzimu wake kuti ukawose mtendere, pamene saife siku lina limene likubwera tizakhala nawo ndi kucheza nawo maso ndi maso, mmene Mulungu chitira nkomere kuti tikatero. Ndiye onse amene mati chitira zabwino zonse nimutipempherera, abusa athu olemekezeka, katithokozereni mpingo wonse wa Livingstone Synod chifukwa chotilola kuti tikhale pamalo pano, komanso chifukwa chosogolera nafe, chifukwa chokhala nafe. Ifeyo ndife ananu, kusonza kuti mukulira nafe limodzi. Ife tipitiriza kumulira Chilima mpaka na kalekale, ndipo sitikusiya. Pamene tikulira Chilima silikhala sofoka otopa ngakhale sosabwerera mbuyo. Ambuye azingokudalisani nonse amene tasonkhana pano. Tiye tigwirane manja kuti tipange zonse mogwirizana naye mwini wake, Father and founder of this party. May his soul rest in peace, and may God remember you and bless you. Amen. Zikomo kwambiri owakonda amatakweni Dr. Club Junta, building better Africa.